Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 12, һарын литэ 15. Бимба. Сагаагшан гахай үдэр хоёр хара мэнгэтэй огторгойдо һуудалтай. Энэ үдэр буян нүгэл хэбэл, 100 дахин ехэ болохо. Энэ үдэр хулгай дээрэмые дарахада, дайсаниие номгоруулхада, барилгада, таряан ажалда, худаг малтахада, мал худалдажа абахада, дасан, дуган, субарга рамнайлхада, хэшэгэй далга абахада һайн. Сэлэгэй албанай хэрэгүүдтэ, түмэрөөр ажал хэхэдэ, шэнэ тушаалда ороходо, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, операци хэхэдэ, хэлсээ баталхада, зөөдэл хэхэдэ, түрэ наада хэхэдэ муу. Үһэ абахада һайн, байдал һайн болохо. Харгы замда гарахада муу. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Гахай, хулгана жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан, һайн ажаһуугты, баяртай.